Yango kumulisia yoromu kumwoyo. Kumulisho mutanga nibyo kanisa ya nyali ya JSPH. Nyali ya Jakam Uburi district. Agari ngili tuko ya bweni kitu. Utuko. Ndio ndio maitenga nkikaenda tata kanisa. Aba saa mbale bagwate kwaya batwegera ase wiki egakora mpaka bwata bageni sabat bagacha akara bagocha bakanyoro murango emendo we kanisa igoira neiri kebuli kebunire bago dikurigere bakanyanga kebuli kumla kebunire yakebunire go etira kichuma cyabege tukabune kebuli echo agasoime akara bago jigosoime bagasupeka baligere sibakarora sitokobeka ebyembo bye kanisa amakondo yani ntonda benge system ito kwanire ngima nalibaligere tigo pakamaya kuminyoka bagate kundange kuminyoka gocha munangocha ngarangiria balisi ba minto bali tokubwaterana tobaikaga nyuma tutara akora kende ngakera chief esini ngakera no mu assistant chief esini akaminyoka gojo mu assistant chief bone karaika tugasoa ase strong muyo kurigereringa inki ketayo kero twaikaine tukanyanga chi mixer ndubwate isatu kyo speech tukurigereria tukanyore amplify tegyo tukurigereria tukanyora regulator tegyo ekara twarigereria naende tukamakanyora chiwaya nchire ijigo connect ya makonda wao ijigo soke kero muntu ukwana tukabegete box speaker eji kuira majugyo konyona cyo jinchi wale kero to ende tukamaganya yumpigi burukanite paka ebinde mbiro batigete no batigete egento ke computer yale ngororo batigeta makonda tukubeka iskarno ale abere togo chikogenda ensemo ese umutresha gwikara nsemeza yaye tukanyonere eburukanirie bitao bitugutrense kara yonsi abeteigo twikara sina balisia twalenga na ba no mu assistant chief bagande bona mangana ego kwa ndo report ase police abona miyogete baka tachuba kana garipoti ya mangana tugacha na basigari bakacha baka baga kajibicha mune kanisa igade totally mixed up ege kogera nabyo nabito se mere to ja okara chikambi naone kambi ito yetigale tondi 1 week to chat pone tu sinyenga ngito to kwanira tayara yok no nye members they are confused ege ko rebinte bya chiete ebinge tu abigora juice kwango iga igona obya to connect pone tu sinyenga ngoirete ne ande no ene room iyo ese binde bya rusetwe enyomberi muna mwali gereria tiraera noko nyudo bigete chitail tarinje otwa bigete oro ye jeigete igoro tokoboa ngatusa kuchitiga ntora manye gusina inde ngocha ba tusinye so kogenda ndoi korra mutu ndoi korra maega atuli katikati aina nai no mulishia tikiri gukwana nabo tusinyire tutantaine eko ere kandi ko bayarenge
nakugochanga korogo kong'eka roboremera mbore chikanisa tari eye itoyoka na asa nyingi oboremeru obono okonyora abashiriki boka abanyene tari ande bakare in positions barasoe goteba ng'a rete omochango gose reta besing'ana iga gose tari monto onde ogotokonya korwanga abana bakeiga omoshiriki oyoma nabo bagocha barerwa iberwa abwo asikanga tware kogenda torusia ebinto ebi norora na ebinto ekabiri ebi ebi na mobamba maata noone twaigwete mbia ebitu iga at least obwo ebimbora around na abagochiesa na ekanisa ya nyasaye taikobatiga unchallenged aya baranyore tibara umonde nyasaye orabamako at the cost is over 120 ebinto ibono biachiete kurwasi abasamari baratuka abaya gose kurwasi abasamari baito bararore ng'amang'ana nyasaye tari ya muntu igagokonya mpaka buna bono nabakonyete mpaka abana babake ase okobabeka amo teri rahisi igo gocha gosangeriria ebimwana erinde obibeka amo lakini ase ring'ana ria nyasaye rire buna bono igaa nabagosangeriria abana buna bono eri twachete konyora amang'ana aya na ase eng'encho ya abarwani bachete yare koba ng'a nabagaka boka barororo njarenge gocha konyarekana igo tware gocha komanya gose anga noe mbono ntoramanya riria our area MP Angoko n'oyo onde nere nyegenete mono nere orabeka okoboko kwayo ororo buna ndoche Shadraka Mose turi kumweba n'abandi barabe good Samaritan ase eng'encho ya ogotokonya erinde ekero twakonyire toragose ntotukate egekogera ebinto ebi buna mwaigo igo biaire engaki ekero gogocha mwa nyasaye nabo tokoba na omondo koyora omonene ekiagera konye tweyariganiri ng'a abageni nchera bare twabekire ebinto biaito tayari binyare koba bigocha koranderia abarare na abarang'e lakini rende bono oboibi bwakorekanire abaiga bakoreta aya iga etogosaba ng'a banyare koba bagotaboka bairanie ebinto ebi iga ekiagera ntobiganeti naende nigo twabigorera ase obokomu buna abarisi baito baikire gokwana bono egento torabatebi buna getembe na egesa mwanche motokonye na abarai bari baikire gwatorwa batokonye ekiagera ntore na okomegwa gwake ase eng'encho togenderete kwarigania ekambi yaito eyio yabereire ang'e mono nyasaye tiga abakonye ekero morabeka okogania kwaino gocha ase tore aywo naro togabwata amenyo nanga abantu barende ekanisa eye bono gaki nonya na ebirime naende mbigende buna chitaeri echio moigwa lakini rende echiaye kiagera egesiomba nyasaye ogwakana Kono maria kole bi mwana na kono naona wakunde njari ngaso yaba gitebo kabagasaliga ichuma baki kabande kagochigo uri kigitali Ekiwa waje kwa sene ichuma bakabendo bakabi dukoro kaki mixer ma ekarabaru site baigete ska bakarusia bakarute ngore tugurika jwa mbabu sotio ya oni keburi kirtia ingega ko ese wa pichor di bakabichir bakaja bagirta ana ta wadi baka ngoro mano ene box ye yani ikigo yo
Umurango w'icyuma. Wanda kirikende kijatigarite. Kero kijya Yawute kujagara bako we. yabarutu. Tari na kia uwe. Komule wana kwa. Moi mokibu yategwa